good girl ni mama yan. Ito na good girl nga. Akikiki. A good girl niyan talaulap ni mama yan. A good girl yan. Uy, good girl nga siya. Bait-bait man. Bait naman ng baby ko na yan, no? Asa na baby ko? Hello. Bait naman ng baby ni mama, no? Hindi iyak-iyak, no? Ano, knock-knock? Three little India, 4 little 5 little 6 little India, 7 little 8 little 9 little India, 10 little Indians boy. Ay, ano gawa mo? Clap-clap ka? Mahangin sa labas na. Ay, kamot-kamot man talablam, kamot-kamot man yan. Dila-dila pa. Ano man? Asan tit mo, asan? Asan tit? Wala tit? Wala pa? Wala pa tit yan, baby ko yan. Tiki! Tiki! Ka. Na. Asan si Lola? Saka si Kuya? Wala sila, nagala. Tulog ka kasi, kaya iwan ka na lang. Punta sila Pure Gold. Opo, iniwan na ikaw.